Aserieta ankuru kwa Philemon Morara Apiemi igo ankuru Nyamira Township West Mogirango Nyamira County Nyamira mbuyere abarende buna twensitomete Nyamira nabatorocha obokongu borororo naande ntwegenete ng'a injira nerororo turarosie ebintu biaitu bia Nyamira bibe buya igo nogotebia abantu baitu ba Nyamira tutwara ogosemeria ng'a gotwegenete na Nyasaye kare naintwe Nyamira yaito nebe buya gekogera nabokora mang'ana tari buya services mwananchi mbaigweti buya ng'e egasi mbuyere obokong'u bwa Nyamira kuru diffusion yansete I think Nyamira nere county ebwate obokong'u obonge mono kuru diffusion yansete Nyamira yanyorera over 5 billion lakini ekero okoria Nyamira county nabo okwebori ng'a 5 billion echi ng'aichire origererie kuru services chia nyagetari chipara oboremi naende okwane n'abananchi nabo okora ng'a mbaisanegeti ng'a chibesa chiabo mbuya chigotumeka n'obogambi bwa Nyamira mbuya bore naende ekero ogokombea Nyamira na echi county chinde nabo okora ng'a Nyamira inse tore nonya na echi record echi chikoraruegwa igokonyora ase amang'ana development igo tore abomo area lakini ase amang'ana corruption igo tore number 1 igo Nyamira nere ase position embe naende abokong'u mboro ase obweng'e ase okoboria oboseneta esabari etae bono yansete moinyorete mong'ina ono oria osirete ore korokwiri Krista Nyangito Morara nataete koboria women rep naende buna efamily tokaigwana nang'a tigate naire aborie ekero gekio lakini ere buna yabete omonene akamorangeria chikura chitarachikoba igo abantu ba Nyamira babeire bakong'echera na inche buna twarengea mono my late wife twagambete buna totaete gosabwa abantu ba Nyamira nebiagase ebimbiro igo rende bono ekabetereri ng'a tigante nene ase ekero geke kiobo senator ase 2027 egere tore na torakonya abantu baitu ba Nyamira ase ekero geke kiobo senator Nyamira ne county erenke ebwate chi constituency nye naende ebwate abantu baro ba Nyamira barati working Nyamira ase amang'ana ya masomo abantu abange basomete korugusi Nyamira barwete ase oboremi abantu baito nabwate omokio omonene riroba riaito nerigia lakini bono problem ase ere neri ng'a abaremi egekogera abantu abange n'abaremi mbabwate obokong'u obonge mona ase ekemeri gia echae egekogera naki ekenene obokong'u na obonge okonyora ng'a abantu ba Nyamira nabo bakoria chifactory chiaito tokoria chibese chinke ekero okombea na echifactory chinde country Kenya yaito igo obokong'u na obonge borororo na bantu baito mbagogeti enchera ebinto bire bono iga Nyasaye nere okorwa obogambi na ekero oire obogambi goiko akere Nyasaye ng'a mbuya mono gekogera ase abanto bonsi ipi Nyasaye okoire obogambi korobisieye otare gwancha tokorera abananchi baito egasi buna ebwenerete onye kora omo MP kora egasi obo MP buya onye kora omo senator onye kora egavana kero omonto nabwate egasi yaye agokora tokora egasi yaito na obwegenu egere ekero ogocha gokora egasi eye nabo ogoteba nonya abananchi bagoteba ng'a ngwakora egasi buya naye nabo ogoteba ng'a nakorire buya igo aba barobisi tiga tobasupport bakora egasi nabo orobwo bakora egasi na obwegenu buna totagete batokorere egasi
Asa abantu ba Nyamira tigamba tebinga amang'ana ya devolution obisie erakonye devolution no bisie senator ekogere ya senator neri kuriye na kichibese chino mwairu chigotumeka ekere senator eri week as oversight ne HMC county assembly biasara mbiyo biraenderere gaste kunyarikana igonje no gotebia abantu baitu ba Nyamira chikurangare chire ntabeto gukwana na kumerana torare ngakitora murandore egere kerenga kiye gwika moisanekenga nimbakorere gasyo abaseneta ogoisana ningisaine kabisa ekogera nimbwati understand ya mang'ana devolution enjino mugwakiri na koro bugwakiri for over 24 years in private practice na ande njeno mwano oiboire kuruo botaka okinire paka nyasangi kiria iga yogende nke yonta manyeti igoro ye county yaito nobo konguto bwate na ande ninyegenete nga ase ekirokyo ba senator ntobwate solution ine turakonye e county yaito asa mang'ana devolution e county assembly nebwate mandate yaye office ye governor nebwate mandate yaye lakini egero konyoro kongusana na korase county assembly CMC mba konyara gokore gasi ya obnetakire yono gosabanga tigango okongusana na goke na ribara akore gasi ribabwanarete kokora kuringana na constitution yaito ya Kenya ogocha amokumo gusi negentu kiengenjo sana ego era karo kurigereria abantu bande bonsi chikabira chinde chionsi bachire amo igo tigatoche amo nande karo togocha amo tigatoche ngamo totuare candidate ya yemo ego kara totuare babere batatu igo ntori amo nande erietaria omwazimiwa daktari Maraga ya kwani rumono egento ndaete gukwana neke twens people naba gusinto mini ntomaete matiang ntomaete gasi akorire Kenyeye tari mogeni asitore egento tutatageti naba na siasa bari bagwetanga ninga na bagotoretera Maraga amini bagotoretera matiang igo tika toko na kongusana nanga inje ngo support matiang mono tiango to ende tumurigiri chukura isiko ya gusi agara ndo tuara ebitina nga inje na moreta mono inje na mukwana mono etora mukwana mono igo inje ndenere mono gukubwa bunore ore nere mono totebe nga tisa wasan tigatore na gitora mokonye na ende tomoni isiko ya gusi enjere ya moyo gochamo no gotware party egere tasoy metwensi na ritora tuare chinguru igo gotware party ya monege nteki ya mono lakini gotware party goikato tuare gento kitokoroka party democracy onyorenga tai party tokoroka yemo lakini abantu babere batatu bayone tiere yabo tigebe party omuguzi tutuare njere ngiya yogochora abarayi baguchigutene nase party yomuguzi ina asenjere democratic tayeringa na gochora etene na gochorire takore tibuya igono anechi grassroots election sionyore tuanyore candidates yabaya bomobumba okoba engana yo mwairi no gotebia abantu ba Nyamira nga tigatwege ne Nyasaye nare na intwe na ande obugima bwaito Nyasaye obwate mono tororengo burayi obo yibogocha gocha 2027 tuachorire abarayi baratokorere gasi buya mono.